О, давай 24 сағат бір бөлмеде деген челлендж түсірейік. О, аяқ күш түсіреміз ба? Я, кейік саттамызды алып алайық. Давай, давай. Түсірек, түсірек бір бөлмеде 24 сағат. Екі қыз бен, екі қыз бен, мен. Олай болса кейік саттамызды алып алайық ба? Тіс. Бірінші су алып алайық. Су бізге өте қажет болады. Сапетке де керек болады, алысылайық. Менің ең керек ойымша ол Пепси, сок, қойшы, бәрін алмайсың. Жаңа жылдық ойыншықтар, бұл керек болады, бұны қалай алмайсың? Напатата, керек болады, бұны алмайсың. Жаман коробка, бұны мама лақтырып жүрген, а мен мұшырдан қайттан алып алдым. Бұл маған керек болады. Біз керек заттарымызды алып алдық, енді бөлмемізді жинайық. Бөлмені жинап болдық. Не істейміз? Не істейміз. Мне бы съел кенди, усунда и ончик-то разомс. Мне ончик начинает еще три мерзкие ворота. Мусорка ты сама, ущерги кое салаки. Думай того, был меден шоуга. Сану мягла то. Сбрыши елка на сантик тебе шештек. Утро пора Скотч салып тұрма. А жоқ, нанда есіне кіріп кетті. Абайла, үзі ғылма. Штыке наски. Қаны тағы дағанда. Кейін ба аяғыңа. Кейін ба. Кейін аяғыңа. Аяғың жылды болып жүрсін. Бір ғойыншы өзі шығат қазір анылып тұра берсін. Мұндай шық кетіп еді, әні лөк соны іздеп таба алмайды. Суреті бар, е? Қоян суреті ма? Білмейді, қоян суреті ол. Өне, қар ма? Оны тәрілі керіп па? Жүбі жоқ өте ме? Ну,
елканы сәндеп болды. Гирляндалар тала шарық болсын. Әдемі болған, мен сіздерге көрініп тұрмын ба? Шарықтары қатты көрініп тұрған жоқ. Мен қараңыз. Қазір үйдің іші қараңғы болған кезде күшті көрінеді бұл. Ой, сен, не көрді? Әкушіна ғой, құшақталып тұр. Ал елкамызды сәндеп болдық. Не істейміз? Идея, біз елкіні сәндейміз деп қадымызды қарымыз ашып кетті. Құлатымызды сәндейміз. Ол да идея. Бірінші тамақ жей болады. Тамағымыз тәтті-тәтті жей болады. Чипсы жейміз ба? Менің любимый чипсы. Қыздарға соқ жоқ. Алған жоқ біз қыздарға. Ал өзі алдынан қалып қойған осындай. Мохито. Мен осында ішетін болам, ал қыздарды білмеймін, бұлар су әкеліп алған еді жаңа. 24 сағат су ішеді бар. Кукубай. Кирешки. Кирешки ма? Кирешки ма? Бізде мұнда бір сұрақ бар, тоже подарклер. Маған, маған! Менде оған бұлды түсі. Маған берген ғой, мен қойын алған. Бізде нұндай соқтан біреу ақ екен, екі қыз кішкен төбілесі алды, и мен жеңдім түсіне. Өзі мектеуіне бөліп бердім болын. Ол үшін біз жаңа су әкеді ғой әнелік бұл бөлмеге. Тағы да барып алып келуге болмайды, өйткені тек қана алып келген заттарды ғана қолдану керек. Сол үшін біз бұны бөлеміз деп шештік. Кішкентай соқты екіге бөлеміз қазір. Сендер аша беріңдер, сен чипсы аса бер. Сулифа жасаңдар, кім женет, мынау соңынан шел. Тәуі төбелеспейміз, таласыпаймыз. Сулифа. Ал мен шықты мен сулифа жасам. Майма. Мен бірезім шел. Мен бірезім шел. Сіздер елкі сәндеп көйдіңіздер ма? Да. Коментария қарасып кетіңіздер. Айтпашы, бізге тіркелмейін болсаңыздар, осы үйзе бізге тіркеліп кетіңіздер. Лайк басып тіркелді ұмбаңызда, коментария жазылы ұмасызда, бізде қолдан сәкес видеода кездесіңіздер, бақан-бақан. Келесі видео деп айтпасын деп отсам. Әлі біткен жоқ қой бізде әлі қайда. Мен партан бүлінді дейді. Міне, Аякөштің партасын бәрін білдіріп сатық. Анеля, сен жаңа салфет қалып едің қол. Әне ұстолдың үстінде тұр. Әне ұстолдың үстінде тұр салфет қыз. Әке балған жақсы оған кен салфет қол. Және бізде чипсы әлі көп. Бізге біраз уақытқа жетеді. Айтпақша, сіздерге өш жерде көрсетіп жүрейш. Аякөштің наске күшті. Жираф. Осылайнан келген көк жирафта. Та жерде басы бар. Жирафтың. Біз үшеміз әкелген тәттілерімізден тамақтан алдық. Аякөш молодец. Тәттілерінден алып келіп, е? Күшті олды ма? Екеуін ұжы шаршадыңдар ма де? Шыға береміз бі? Бөлмемізге бара береміз. Мен кухняға бара берейін. Давай мұналарды қырық бақылатымызға сәндейміз. Я, жанақ, Анелюк, мен тастайын сен. Кеше алып қалып бұны тастамай. Өткенің яқта күшті-күшті суреттер бар кеме. Қараңыздар. Мен андай түтіні шығып тұрған үйлерді көрсен бірем жақсы. Көрем. Мұнда аязыта бар. Ақша қалар. Мұнда мұнандай ертегі.
Мияқта ақшақтар, мия көп екен, е? Осы суреттерді қазір біз қырқамыз да. Блокнотымызды сандиіміз. Және блокнотымыз біздің шкафта, шкаф осы бөлмеде. Ойшен бүкі күштілер осының ішінде. Аяқ ұшыққан жоқ бірақ бұл. Қана блокнотыңды ала ғой. Қайшыңды ал. Және бізге клей керек болады. Клей. Әдемі елкіміздің қасында. Қазір блокнотымызды сандиіміз. Мә, күшті болды. Мәне қарсаңыздар, мә, саған осындай күшті суреттер шықты. Мәне, әпәдемің жаңа жылыңыз бен, деп тұр. Ана с Новым годом. Не, әкөсшедікі. Осында екі сурет шықты, аяқұшты. Ой, давайте осын ен жабыстырамыз. Анүліктің блокноты, аяқұштың блокноты. Екеу қазір жабыстырады. Сосын мен... Жаңа жылыңыз бен, деп қазір жан жағына қар салсақ. Маше күшті олады. Не, қар салу? Жоны ақпарақты ше, блокнотың жан жағын. Блокнотыңды бүйтіп, ашқан кезде, әдемін. Үстін, жаймен, жаймен, жаймен. Мән, әклейді. Ай, көзе. Әклейдің бұтшын шығардың. Сен алмайды бейді жағады. Жаймен қайты салып көйдің ба? Жап, салып қойдың үстін. Үстін қаттырақ бұстын. Замын, екіз қыламын, сосын нәжеге бірістам. Өздер сәнде батыр қыстар, менде қарсап қойын жан жағына. Аякуш өзі жүрек салып алды. Біз біраз сурет салып алдық, блокнотты күшті ғып сәнде етік, жабыстырдық. Енді біз ойын ойнағымыз кеп тұр. Есіміз басқа, уақыт өткізу керек. Ол ойын біз алдын бұны челлендж қып түсіргеміз күшті. Ойын бізге ұнап қып, біз күнде кешке арасында қолымыз бос кезде ойнап жүреміз біз ойында. Ол... Бірдей ойлапты. Я, бірдей ойлау керек. Мен бір сөз айт, сұрақ қоямын, бұл екеу соны табу керек. Бірдей айтсақ? Егер екеу бірдей айтатын болса, чипсы жейді. Айтпайтын болса, мен жеймін чипсыйды. Я, мама, біреуден алды. Ал мен бұл сұрақты бастайын, олай осы кетті. Маған мультфильмнің атын айтындар. Бір, екі, үш. Қоян! Пони және қоян. Сөйтіп чипсыйды мен жейтін болдым. Ал, келесі сұрақ. Маған кез келген бір киімді айтындар. Бір, екі, үш. Жемпір! Юбка жемпір. Кім жеңді? Мен жеңдім. Бетесінді, чипсыйды аласынды. Ей, оу, не істе атсын? Қызғанып баратыр, қызғаныш үшін, үртеп баратыр қызғаныш. Келесі сұрақ. Маған кез келген бір түсті айтыңдар. Бір, екі, үш. Көк! Көк және күлгін сөйтіп, мен жейтін. Мен көк дедім. Мен күлгін дедім. Ең бір тамақ дайындар. Бір, екі, үш. Пельмен! Молодец, және сендер, чипсы жейсіндер. Келесі сұрақ. Маған кез келген бір пәнді айтыңдар. Бір, екі, үш. Қазақ тілі. Аяқ үш бүйтіп отырған, ол телефонда болады. Загрузка. Загрузка, загрузка болып отыр. Түсінбей отыр. Кеттік. Маған кез келген бір мезгілді айтыңдар. Бір, екі, үш. Жаз! Жаз және күз. Мен жаз. Мен күз. Өткен мен жазды жақсы көрем, жазда футбол көрем. Ал мен састы сас көрем. Еші неге күшім өттім? Күзді сас көрем. Біз енді несетіміз білмей атырып, бәрін сурет салдық, елкыларымызды, міне елкіміз біздің. Сәндеп қойдық, жылтырлақтарына қарап жатырмыз.
Тіпті пәтілерімізді жиып алдық, бөлменің бәрлағын жинап алдық. Жатқан кезде менің тамырларым шығып кетеді екен осылайынан. Давай арманымызды айтайық өскен кезде. Жоқ-жоқ арманларымыз. Өскен кезде кім болғымыз келеді, соны айтайық, иә? Сіздер де дәл осы жерде өскен кезде кім болғыларыңыз келеді, соны жаз кетіңіздер. Егер өсіп кеткен адам болсаңыздар, кішкентай кезде кім болғыларыңыз келетін еді, соны жазып кетіңіздер. Мысалы, мен кішкентай кезде мұғалім болуды кәдімгідей армандайтын тұғым. Ана мұғалімдер сабақ беріп жатқанда маған сол қызық көрінетін тұғым, тақтаға шығып тыныш отыр, ананың бетін сүйт, сабақты оқыдың ба, әкел дәптеріңді тексерейін, мынау дегеніміз былай балалар, сендерге айтайын деп сабақ түсіндіргенді маған ұнайтын тұғым да, солар маған қызығатын тұғымын. Өскенде мұғалім боламын деп армандайтынмын. Және мен өскенде мұғалім болдым. Иә, менің мамандығым мұғалім. Мен сабақ беріп, сөйтіп жұмыс жасадым. Және маған күшті ұнайды жұмысым. Өте қатты ұнайды мұғалім болған. Маған ұнайды. Ал, Акуси, сен кім болғың келеді өскенде? Мен суретші болғың келеді. Суретші? Иә. Сурет саласың ба сонда? Сурет боям сосын. Сурет боясың ба? Суретке келсеңдер болады. Суретке келсеңдер болады. Ай, Акуси, сендердің суреттерін салып береді екен. Сурет салып бересің ба? Иә. Акуси, Ангелюк, айта бер. Атамның суретін салып беремін. Баяғыдан бері армандап жүрмін осы мамандықты. Ол шаштар аз. Менің шаштаршы ойыма көп келеді, әдемі шаштар. Бірақ мен оны істей алмай. Иә, оның оқуын оқу керек. Шаштар аз болғысы келеді екен, Ангелюк. Сен шаштармен жұмыс істеген жақсы көресің ба? Сонда прическа жасайсың ба? Иә. Міне, Ангелюктің өзіне. Сен өзіңе прическа жасап үйренсең болады ғой, сенің шашың деген. О, тіпті сенің шашың болсын. Мен мен түрімкәйім өзгеріп кетті. Біз өстіп Алиханға алдында қойып ойнап отырып. Менің сасымды ғой. Зейсіз мен мама. Күшті шашымды бер, малам. Ал сіздер өскенде кім болуларыңыз келеді? Міндетті түрде комментарияға жазып кетіңіздер. Thank you.